kvöld á stöðu 2. Já, allir ávastin búnir. Ég varst ekki mér fá. Nei, en það alltaf lagi, ég má hvort sem ekki við því, ég svo feit. Konan sem talar eins og hún sé í skáldsögu. Þú veist að ég heyra það sem þú segir. Sagði við skytu verður og starði illilega á afgjöldu konum. Og vandræðin eru rétt að byrja hjá skattinu. Og en ef þú ert með annað fólk í vinnu, þá fer það bara eftir veðri hvort að þú þarft að greiða þeim tryggingagjald sem sagt og þeirra mótframlag. Stóru skemmtilegu sketsa þáttur með þeim stöllum Júlíönu Svöru og Völu Kristínu. Þær tvær í kvöld klukkan 19:45. Stöð 2 margfald skemmtilegri. Það er opið í Hagkaup allan sólarhringin í Skeifunni, Garðabæ, Eiðistorgi og Spönginni. Hagkaup, þar sem Íslendingum finnst skemmtilegast að versla.